Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni nonse kulikonse kumene muli pano pa Tiyankhule na Ambuye lero pa 13 March 2023 lomwe ndilo lemba mu nyengo ino ya Lenti. Monga tinawunikiridwa dzuloli ndi la Mulungu lachitatu mu nyengo ya Lenti. Ndipo tikupitirira pa tsiku la lero kusinkhasinkha za ubwino wa kudzichepetsa komanso ubwino wa kumva malangizo. Tiyeni tikhale limodzi pamene tikusinkhasinkha mawuwa. Mawu athu oyamba akuchokera mu buku lachiwiri la Mafumu mutu 5 kuyambira ndime 1 kulekeza ndime ya 15a. Ndipo uthenga wabwino kuchokera mu uthenga wa Luka mutu 4 kuyambira ndime ya 24 kulekeza ndime ya 30. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gift Selemani kuchokera ku Bembeke Cathedral mu Diocese ya Dedza. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu mthenga woyera mungadalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, ndithu ndikunenetsa kuti palibe mneneri amene amalandiridwa bwino kumudzi kwawo. Kunena zoona, paja panali azimayi amasiye ambiri pakati pa Israeli pa nthawi ya mneneri Eliya, pamene mvula sidagwe zaka zitatu ndi miyezi isanu ndi umodzi. Kotero kuti munali njala yayikulu m'dziko lonse. Eliya sadatumidwe ndi kwa mmodzi yemwetu mwa iwo, koma adatumidwa kwa mayi wamasiye wa kumudzi wa Sarepta m'dziko la Sidoni. Panalinso akhate ambiri pakati pa Israeli nthawi ya mneneri Elisa, komabe panalibe ndi mmodzi yemwe mwa iwo aja amene adachiritsidwa. Amene adachiritsidwa ndi Naamani yekha wa ku dziko la Siriya. Anthu onse amene ali m'nyumba mapemphero muja atamva mawu amenewa adapsa mtima kwambiri. Adayimirira namtulutsira kunja kumudzi, nkupita naye pamwamba pa phiri pamene adamangapo mudzi wawo. Adati akamponye kunsi, koma iye adangodutsa pakati pawo nkumapita. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero pamene tikupitiriza ndi nyengo imeneyi ya Lenti, Ambuye Mulungu akutipatsanso maphunzitso ena abwino kwambiri amene tinanena kusinkhasinkha. Potengera mawu onse awiri, mawu oyamba aja komanso mthenga wabwino, pali zingapo zimene tingathe kuwunikirana. Kamba kachimenecho, ine lero ndikufuna kuti ife tonse amene tikutsatira mawuwa titangowunikapo makaracters amene akupezeka mu nkhani zonsezi. Titangoonapo anthu amene tapatsidwa ndi zimene iwo ali kuchita. Koyambirira ku mawu oyamba aja tikumana ndi mfumu ya ku Siriya, komanso tikumana ndi mtsikana wa ntchito amene adatengedwa ngati kapolo kuchokera komwe ku Israeli. Ndipo tikumananso ndi mfumu ya ku Samariya, komanso mneneri Elisha ndi Naamani. Awa ndi ma main characters amene tikuwaona mu nkhani yathu, makamaka mu nkhani kapena mu mawu oyamba ndipo mu uthenga wabwino pamene tikumananso pano ndi Ambuye Yesu komanso ena onse amene ali kumvetsera mawu ake. Chimene ndasankhira kuti tiwunikirane bwino lomwe ndi kugawana kwambiri za makarakters amenewa, ndikuona kuti ali ndi zina zake kapena china chake chimene afuna atiphunzitse. Ndipo titamvetsera bwino lomwe ziyenera ife tomwe kuti khudza ndithu ndi kuchitapo kanthu.
Poyambirira tikumana ndi mfumu iyi ya ku Siriya. Mfumu ya ku Siriya kukubwera Naamani amene akudzayifotokozera za zimene yauzidwa ndi mkazi wake kuchokera kwa mtsikana uja anagwidwa ukapolo. Akunena bwino lomwe, ngati ndingapite ku Israeli ndikakumana ndi mneneri amene akandichiritse. Ndipo akupempha chilolezo kwa mfumu yake ija, ndimati mundilole kuti ndipite. Mfumu ija ya ku Siriya sikulimbana ndi mafunso ambirimbiri ayi. Mfumu ya ku Siriya ikumuthandiza wantchito wake, ikumuthandiza nzache Naamani amene anali katswiri wankhondo nthawi imeneyo, ikumuthandiza pakumulembera kalata yoyenerera cholinga akapeze thandizo. Pamenepo abale anga okondeka, kulikonse kumene tili ndi phunziro lapaderadera kwa ife tonse amene tili adindo mu njira zosiyanasiyana, adindo a mudziko, adindo a mumpingo. Ntchito yathu ngati adindo ndi kuthandizira kuti ena onse amene ife tili kuwayang'anira ndi kuwatsogolera apeze thandizo, apeze chipulumutso. Ndipo kwa ife ngati atsogoleri, si ntchito yathu kuwapondereza kapena kuwatsekereza kuti asalandire zosowa za moyo wawo. Kwa ife ndi kutsegula njira kuti anthu aja athe kufikira pa chimene angathe kukwaniritsa mmoyo wawo. Tikabwera m'dziko lathu lino la Malawi, tikuona anthu osiyanasiyana amene akuchilimika pokha mu njiraso zosiyanasiyana. Ena tima business ting'ono akuyesetsa apo ndi apo to make ends meet. Anthu akuyesetsa ulimi apa ndi apa kulima kuti mwina kapena adzipulumutsepo. Anthu akupanga njira zosiyanasiyana kuti mwina afikire pena pake. Ndi udindo wa ife ngati atsogoleri kuona kujijirika kwa anthu ndi kuchitapo kanthu. Ngati anthu akudzipereka nasaka okha tinthu tiwiri titatu zozithandizira, inunso chitani kumbali yanu ngati atsogoleri. Apatseni madzi anthu, apatseni magetsi anthu, pakuti ndi zimene zikuwathandizira kuti athe kupeza kachakudya kalero. Pawo khatu zinaza kukwanitsa. Akupeza timashini tometera, natsagula tima barber shop, akupeza timashini ta welding na otcherera apo ndi apo. Akupeza anthu aja movutika momwemo nathamangathamanga kupeza zinthu zina ndi zina. Iwe ngati mtsogoleri, udindo wako ndi wopereka zinthu zazikuluzo zimene iwo sangathe kufikira kuti athe kukwaniritsa nayenda bwino lomwe mmoyo wawo. Mmoyo ovuta kale kuno ku Malawi, akulimbikira anthu ochepa omwewo kulima kumunda kwawo. Iwe ngati mtsogoleri, ntchito yako ndi wathandizira kuwapatsa zipangizo za ulimi moyenera. Fetereza apatseni nthawi yabwino, mbewuyo apatseni nthawi yabwino, zinthu zikhalenso pa mtengo woyenerera kuti awa wonse amene ali kuchilimika mwapanga uplift apite patsogolo. Ntchito yathu ngati atsogoleri ndi kuona mmene anthu akuchilimikira, ife ndi kuwathandizira kupita patsogolo. Mumpingo momwemo ansembe amatha kupeza ma scholarship apo ndi apo, amatha kupeza mwina mwayi wa galimoto kapena mathandizo ena. Ife ngati adindo ntchito yathu ndi kungowasayinira ndi kuwalembera kalata yowavomereza kuti inde munthu yodi akusweka adi zinthu zimenezo. Osati kukhaliranso ayi, osati kuponderezaso zimene zija ayi. Atsogoleri, ntchito yathu nkupititsa patsogolo umoyo wa anthu amene ife tili kuwayang'anira. Tikumananso ndi mtsikana uyu amene molimba mtima akubwera nadzayuza mbuye wake, mutauza bwanawa apiteko kumudzi kwathu kumeneko takumana ndi mneneri amene akachiritse. Atapitako kumudzi kwathu, koyambirira zimene akuchita mtsikanazi zikundisangalatsa kwambiri zedi. Atapitako kumudzi kwathu, tilipo anthu ambiri amene tikukhala m'Malawi muno, komanso mwina tidachoka m'Malawi muno tidapita m'mayiko ena. Ndi chabwino chiti chimene mmakamba cha dziko lanu la Malawi? Ndi chiti chimene munganene kuti
tapitaniwo ku Malawi mukuliso zakuti. Tapitaniso kumudzi kwathu kuja kuliso akuti. Tapitaniso pakuti paja mukaoneso zakuti. Inde mavuto ndi amene osalephera patukamba za mavuto dziko lonse lapasi. Koma khati kudutsa m'masautso amenewa, chilipo china chimene ife tingathe kuona ku Malawi konkuno ndi kufalitsanso kusiyana kumamfalitsanso za kwaipa zokhazokha za ku Malawi. Tapitani ku Malawi kuli mtendere. Tapitani ku Malawi kuli nyanja yabwino. Tapitani ku Malawi kuli mapiri abwino. Tapitani ku Malawi kuli malo okongola. Tapitani ku Malawi mukapeza thandizo lakuti. Ndangati timakhala okonze kuyankhulako zabwino za kwathu, zabwino za dziko lathu, kuti enaso athe kuphunzirako mwa chimene ife tili. Sindikukhulupirira ku Malawi kuno nkoyipitsitsi lathu. Ayi, zilipo zabwino zambiri zimene ife tili nazo. Titaphunzira kwa nsikana ameneyo kulimba mtima ndi kubwera poyera kwathunso izi zilipo. Awaso kwathu alipo. Aneneriwo kwathu alipo. Awanso mpingo mwathu alipo. Kumakhala ndi ubwino kapena maganizo au ubwino a dziko lathu, au ubwino a anthu athu, au ubwino a malo athu. Komanso kulimba mtima ndi kusadzikayikira kumene nsikanayo alikuonetsa. Enafe poti mwina ndife amphawi, poti mwina kapena tili ndi olumala, timangodzililira. Mu condition ineyi yonse imene ife tili, tingathe chita china chake kupulumutsako enake. Pajatu Mulungu sati maniratu abale. Amatipatsa ndithu china chake, ndipo wina aliyense ndi china chake mmoyono chimene Mulungu anatipatsa. Tamagwiritsaniko ntchito mwayi umene wakupatsani mosangotsogoza kulira kapena mavuto amene muli nawo. Ayi, ndine mphawi sindingathe kulima. Andiyeti mphamvu uli nazo ndithu. Tamazindikirani zina ndi zina zimene Mulungu wakupatsani zimene muli nazo pafupi. Tikukumanaso ndi mfumu iyi ya ku Israeli, imene talandira kalata tsopano kuchokera kwa mfumu inzake, malo moimvetsa kalata ichabwino lomwe. Kwa iyo tsopano yatembenuza khala yakukhala kalata tsopano ya nkhondo. Kukhala mtsogoleri abale yanga sikutanthauza kuti umadziwa zonse. Utsogoleri sinde kuti basi china chilichonse chili mwa iwe, nzosatheka. Wina aliyense ali ndi mbali yake. Iwe ngati mtsogoleri ndi wongothandizira kuti zina zimene ena ali kusowa zipezeke. Usazitenga kuti ungathe kukwanitsa china chilichonse pawekha. Ndi bodza lalikulu limenelo. Ndinacheya kulimana. Ndinakula mpingo mu mpingo wa Chikatolika. Sizitanthauza mumadziwa zonse za Chikatolikazo. Ayi, apezeni anthu ena amene apanga specialize mu zinthu zimenezo akuthandizireni. Osamangophangira wamkulu ndine pano. Mudzasokoneza zinthu zophweka kale. Ndeti kuphunziranso kwa uyu amene akutembenuza nkhani posa inotembenuza nkhani yayi. Tatithandizire ndakutumizira munthu wanga umuchiritse. Usanayambe kulalata ndi bwino kufufuza kaye. Kodi alipo amene angathe kugwira ntchito iyi? Muli nawo anthu amene akuzungulirano enodziwa kuyankhula, amene akhoza kuthandizira kukonza milandu. Muli nawo anthu ena amene akuzungulirani, amene amadziwa kulemba, angathe kuthandizirani. Alipo anthu odziwa kulangiza akuzungulirani, angathe kuthandizirani. Musamapanirire zinthu mwanokha. Ndipo tikumane na Naamani tsopano, amene ndi main actor mu nkhani yonseyi. Ngati Naamani, tiphunzire kudzichepetsa pamaso pa Mulungu. Musabweretse ukulu wanu, upresidenti wanu, utsogoleri wanu, ufumu wanu mu mpingo kapena pamaso pa Mulungu. Mubwere ndi mtima wodekha ndi kuvomera malangizo onse amene ena akupatsani. Ndipo musanyozere malangizo amene ena akupatsani mwina poyang'anira status yawo. Ayi akanka ntchito chabe, ayi akankandaniso, ayi akankandaniso. Ayi, chipulumutso chathu abale chimakhala pafupi nafe. Kwa ife nkungolandira zimene Mulungu watipatsa. Ngati Naamani, tiphunzire kudzichepetsa maso pa Ambuye Mulungu
pakumva malangizo komanso kufatsa pamaso pa Ambuye Mulungu osabweretsa ukulu wathu. Potsiriza, kwa atumiki anzanga, monga Elisa ali kuchitira, tili nazo nkhosa zina zomvetsa, nkhosa zina zosamvetsa. Tili nazo nkhosa zina zogunda, nkhosa zina ayi ndithu zomvetsa bwino lomwe. Tidzidekha ndi kupirira, ndipo tiwalandira anthu onse moyenera. Tisapeze phindu pa mwayi imene Mulungu adatipatsa, kuti tilande kwa ovutikitsitsawo ndi kudzilemeretsa ife eni. Monga ali kuchitira Elisa, titaphunzira kungogwira ntchito yoyenerayo natiwapititsa anthu kwa Ambuye Mulungu. Ndipo munthuyo ngati nkuthokoza, athokoze makufuna kwake osati mkakamiza ayi. Ambuye Mulungu atidalitse ife tonse mu nyengo ino ya Lente, kutithandiza kukhala oyenera maso pake ndi kumutumikira molimba mtima, kudzichepetsa, kumvera malangizo ndi kubwera pamaso pa Ambuye Mulungu moyenera, komanso kupirira pamene tilandira ndi kuwathandiza anthu ena ndi kusadzilemeretsa kamba kamwe amene tili nawo. Ambuye Mulungu atitsogolere ife tonse. Amen.